Gant sonerien rock hag e dri martolod hollvrudet e pign Alan Stivell war al leurenn gant kement a blijadur atav war a seblant. Ha daoust d'ar bladenn nevez bezañ savet gant ul lodenn vat a donioù kozh, n'en deus ket ar santimant da chom sac'het en amzer dremenet. Un ton kozh, me ra an dra-se gant, gant pezh 'm eus c'hoant ober, dre an imor, dre imor ar mare, ha setu quoi. Neuze n'eus ket gwall disheñvel un ton nevez pe un ton kozh benn ar fin atav e dalc'hmat traoù traoù a-vremañ. Ur verchetan daime mont da welet Alain Stivell. Eus un ya, fibre fiskal, kavout indro, klevet indro tout ar sonenn brudet mat hag sonenn ivez hag sonenn a bep seurt. Sonenn kentoc'h hengounel, keltiek pe sonenn muioc'h rock, même un rock hard rock ur sort ya, hag bah ouais fiskal ya ya ya. Pinvidikaet eo bet tonioù ar bladenn Human Celt gant daouadoù dic'hortoz, gant Francis Cabrel, Andrea Corr pe Bob Geldof da skouer. E c'hoar Bro-C'hall e c'hoario Alan Stivell a-raok dont en-dro da Vreizh e 2019 moarvat.